Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Штраф тӳлеменшӗн ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 100 ытла автомобиль арестленӗ. Шупашкар администрацийӗ автовокзал ҫывӑхӗнчи суту-илӳ павильонӗсене пӑсасшӑн. Повестка илме пулас салтаксен ҫар комиссариатне пымалла. Призыв йӗркинчи улшӑнусене ҫар комиссариатӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулла пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Хӗрлӗ автан вӑрмансене гектарӗ-гектарӗпе тӗп тума пултарать. Ҫак хӑрушлӑхран сыхланас тӗллевпе ҫӑлавҫӑсем ҫу ҫитиччен чылай маларах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Регионсенче лару-тӑру мӗнлерех? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев видеоконференци ирттерчӗ. 2010-мӗш ҫулхи типӗ пирӗншӗн пуриншӗн те кӗтменлӗх пулчӗ. Апла пулин те ҫӑлавҫӑсем ҫакӑн пек хӑрушлӑхсене хатӗррине ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ҫак опытпа паян та усӑ курмалла, терӗ Дмитрий Медведев. Чӑваш Республики пушар тухасран сыхӑ тӑрать. Машинӑсем валли топливо кӳрсе килнӗ. Вӑрмансене тӗрӗслесе тӑма маршрутсем хатӗрленӗ. Уйрӑмах хӑрушӑ вӑхӑтра 200 техника тата 1000 ытла ҫын ӗҫе тухма хатӗр тӑрӗ. Хӑйсен ирӗкӗпе пушар сӳнтерме каяс текен ушкӑнсем те пур. Юлашки виҫӗ ҫулта пушар службине 61 ҫӗнӗ техника килнӗ. Ҫакна валли 100 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӑлавҫӑсем ҫанталӑк ӑшӑтсанах ҫумӑр ҫӑвасса шанаҫҫӗ. Унсӑрӑн хирсем ҫунма пултараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене те ҫанталӑк мӗнле пуласси канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов акана иртерех тухма сӗнет. Ҫӗр типсе кайма пултарнине сӑлтавлать вӑл ҫакна. Паян кун, паян кун пирки пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов кӑҫал республикӑра 570 пин гектар ҫинче ака-суха ӗҫӗсене ирттермеллине палӑртрӗ. Вӗсенчен ҫурри ытла ҫурхи культурӑсем. Кӑҫал вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе лару-тӑру аванрах. Вӑл ҫителӗклӗ, пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 75% ҫеҫ пулнӑ. Паянхи куна 411 миллион тенкӗ укҫа-тенкӗ эпир ял хуҫалӑх сем валли куҫарса панӑ. Пӗлтӗрхипе илсен паянхи куна вӑл икӗ хут нумайрах. Пӗрремӗш вӑл эпир калапӑр, пӗр гектар пуҫне субсиди парасси укҫа вӑл 110 миллион тенкӗ. Эпир тӑрӑшрӑмӑр маларах куҫарма. Ку вӑл, эп шутлап, хуҫалӑхсем валли пулӑшу, ҫураки ӗҫсене ирттерме. Паллах, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене патшалӑх та пулӑшӗ. Халӗ субсидие кашни гектар пуҫне параҫҫӗ. Министра хӑш-пӗр район акана тухма хатӗр марри канӑҫлантарать. Калӑпӑр, Улатӑрта тата Элӗк районӗсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнӑ. Яланхиллех хире чи малтан кӑнтӑр районӗсем тухӗҫ. Елчӗксем вӑрлӑх хатӗрлесе ҫитернӗ, техника юсавлӑ, акана хатӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Хула администрацийӗ Шупашкарти автовокзалти суту-илӳ вырӑнӗсен сӑн-сӑпачӗпе кӑмӑлсӑр. Вӗсене пӑсса ҫӗннисене ҫӗклесшӗн. Предпринимательсем вара кунпа килӗшмеҫҫӗ. Паян муниципалитет органӗсенче ӗҫлекенсемпе бизнесменсем лару-тӑруран тухмалли майсене тишкерчӗҫ. Предпринимательсем павильонсене тара илнӗ. Хула администрацийӗ хӑй енчен килӗшӳсене пӑрахӑҫланӑ. Ҫакна вӑл предпринимательсем йӗркене пӑснипе сӑлтавланӑ. Тулаш енчен илемсӗр вӗсем. 1996 ҫулта тунӑскерсене тахҫанах ҫӗнетме вӑхӑт. Чылайӑшне тата субарендӑна панӑ. Кунта вӑйӑ автомачӗсем вырнаҫтарнине те пӗрре мар тупса палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне 20 предпринимательтен виҫҫӗшӗ ҫеҫ аренда хакне вӑхӑтра тӳлет. Кивҫен пӗр миллионран иртнӗ. Ӗҫсем суда та ҫитнӗ ӗнтӗ. Хула администрацийӗ павильонсене пӑсса пӗр ҫурт тума сӗнет. Ҫак вырӑнта кам усӑ курасси хальлӗхе паллӑ мар, аукцион пулӗ. Предпринимательсем павильонсене ҫӗнетмеллипе килӗшеҫҫӗ. Анчах аукцион ирттермелле мар, паян тара илекенсемпех килӗшӳ тумалла теҫҫӗ. Аукциона паян тара илекенсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Анчах укҫа вӑхӑтра тӳлесе тӑракансен ҫӗнтерес шанӑҫ ытларах. Халӗ суту-илӳ ҫурчӗн эскизне хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри 2000 яхӑн ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Вӗсем ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе хӑш тӑрӑхра пурнӑҫлас пирки ҫывӑх вӑхӑтра паллӑ пулӗ. Республикӑри ҫар комиссариачӗн Шупашкарти уйрӑмӗн пай пуҫлӑхӗ Олег Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑксем хальхи вӑхӑтра ытларах вар-хырӑм, шӑмӑпа мышца чирӗсемпе тата куҫ япӑх курнипе аптӑраҫҫӗ. Юлашки кӑтартусем тӑрӑх, яшсен сывлӑхӗ унчченхинчен ҫирӗпрех пулни палӑрать. Темиҫе ҫул маларах ҫамрӑксем ытларах телевизор, компьютер умӗнче ларнӑ пулсан, паян спортпа интересленеҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетекен керменсене ҫӳреҫҫӗ. Олег Иванов салтака кайма хатӗрленекен каччӑсемпе чылай ҫул ӗҫлет. ҫӳрет. Яшсен кӑмӑл-туйӑмне яр уҫҫӑн курать. Паянхи каччӑсем салтака каясшӑн тет вӑл. Ҫакӑ хӗсмете пӗр ҫулталӑклӑха ҫеҫ каймалла пулнипе ҫыхӑннӑ тесе шутлать. Сӑмах май, кӑҫал 1897 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенчен чылайӑшӗ типҫӗр ҫарӗсене кайӗ. Ҫирӗпреххисене сывлӑш ҫар десанчӗн тата стратеги пӗлтерӗшлӗ ракета ҫарӗсене кӗтеҫҫӗ. Службӑна тинӗс ҫар флотӗнче ирттерекенсем те пулӗҫ. Кӑҫалхи призыври ҫӗнӗлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Повесткӑсене парас йӗрке улшӑнать. Хут илес тесен яшсен ҫар комиссариатне хӑй тӗллӗн призыв пуҫланиччен икӗ эрне маларах ҫитмелле. Унсӑрӑн ҫамрӑка икӗ ҫултаран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Тепӗр улшӑну кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ҫара кайма юрӑхсӑр тесе ҫирӗплетекен чир-чӗр списокне ҫӗнетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн артроз чирӗпе тата иккӗмӗш степеньлӗ тӳрӗ лапӑллӑ ура пулнипе аптӑракансене малашне хӗсмете илсе кайӗҫ. Ҫавӑн пекех пулас салтаксене электрон карттӑсемпе тата микрочиплӑ жетонсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унта вӗсем пирки тулли информаци пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Суд приставӗсем кӑҫал 116 автомобиль арестленӗ. Ҫак машина хуҫисем вӑхӑтра штраф тӳлемен. Пурӗ икӗ уйӑхра суд приставӗсем патне кивҫен шыраса илме ыйтса 55 000 документ килнӗ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх пӗрлехи укҫа-тенкӗ 33 миллион тенкӗпе танлашать. 17 миллионне шыраса илнӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри укҫана тавӑрса пама васкамасть. Кун пек чухне пурлӑха арестлеме тивет. Ҫак машина хуҫи пӗрмай ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑснӑ. 10 000 тенкӗ штраф пуҫтарӑнса кайнӑ ун. Анчах хӗрарӑм тӳлеме васкаман. Унран ытла автомобильне пытарса усранӑ. Халӗ унӑн 10 кунра кивҫене парса татмалла. Унсӑрӑн машинӑна сутма тӑратӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан 22 ҫулти каччӑ та 50 000 тенкӗ кивҫене кӗнӗскер машинине пытарса усранӑ. Анчах приставсенчен тарайман. Маршрутлӑ такси водителӗн вара 400 000 тенкӗ тӳлемелле пулнӑ. Вӑл шутра кивҫен те, штрафсем те. Машинӑна приставсем транспорт ҫумалли вырӑнта тупнӑ. Унтах арестленӗ. Полици ӗҫченӗсем пахалӑхсӑр тата суя эрех-сӑра сутакансене тупса палӑртас тӗллевпе час-часах тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Саккуна пӑсакан предпринимательсене ҫирӗп явап тыттараҫҫӗ. Черетлӗ рейд пирки ШЭМ пресс-служби ӳкернӗ сюжетра. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче оперативниксене Шупашкарти пӗр ресторанта хаклӑ йышши эрехсене лицензисӗрех сутни паллӑ пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем кӗленчесене ятарлӑ приборпа тӗрӗслеҫҫӗ. Акциз марки суя пулнине палӑртать вӑл. Анчах хальлӗхе пӗтӗмлетӳ тума иртерех-ха. Туртса илнӗ 212 кӗленчерен кашнинех тишкермелле. Кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенче республикӑра 119 хутчен эрех-сӑра сутмалли йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне предпринимательсем лицензисӗрех ӗҫлеҫҫӗ. Суя акциз марки ҫыпӑҫтараҫҫӗ тата ҫул ҫитмен ҫамрӑксене эрех-сӑра сутаҫҫӗ. Штрафсем ӳсни те хӑратмасть. Калӑпӑр, паян 18 тултарманнисене эрех панӑшӑн ҫынсене 30 000 тенкӗ, юридици сӑпачӗсене 500 000 тенкӗ таран тӳлеттереҫҫӗ. Ытти йӗркене пӑснӑшӑн 3 000-рен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран кӑларса хума тивет. Кун пек чухне ахаль ҫынсем те полицие пысӑк пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ. Лавккара е кафе-ресторанта йӗркене пӑснине туйсан 24 12 72 е 02 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Суту-илӳпе промышленноҫ палати вара эрех-сӑрана курттӑмӑн сутакансене хӑйсен ирӗкӗпе тӗрӗслеве хутшӑнма сӗнет. Пӗлтӗр ҫапла майпа 126 кӗленче пахалӑхсӑр эрех-сӑра тупса каялла тавӑрса панӑ. Стандартсемпе килӗшсе тӑракан кӗленчесем ҫине вара ятарлӑ паллӑ ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Чӑваш Енре 5 вӗрентӳ учрежденийӗ тӗрлӗ ҫӗршыври шкул ачисене улӑштарма май паракан АФС программӑна хутшӑннӑ. Тӑваттӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнисем. Вӗсен йышӗнче 41-мӗш шкул, 2-мӗш лицей тата 1-мӗшпе 46-мӗш гимназисем. АФС программӑпа килӗшӳллӗн 15-18 ҫулти шкул ачисем 11 уйӑхлӑха чикӗ леш енне каяҫҫӗ. Унти шкулсенче вӗренеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре ют ҫӗршывран килнӗ 7 студент пурӑнать. Улттӑшӗ тӗп хулари шкулсенче ӑс пухать. Сӑмах май, АФС программа тӗнчере 1914-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Алултӑ ҫӗршывра унӑн представительствисем пур. Раҫҫей программӑна 1992-мӗш ҫулта кӗнӗ. Чӑваш Ен тепӗр 7 ҫултан. Шупашкарти 41-мӗш шкул программӑна 9 ҫул каялла йышӑннӑ. Ҫак тапхӑрта вӗренӳ учрежденийӗ сакӑр ҫӗршыври 17 ачана ӑс панӑ. Чӑваш ачисем те чикӗ леш енне хаваспах вӗренме каяҫҫӗ. Халиччен 4 ача программӑпа усӑ курнӑ. 2 хӗрача Аргентинӑра тата Коста-Рикӑра пӗлӳ илнӗ. Акӑлчанла лайӑх пӗлекенскерсем испани чӗлхине алла илме май тупнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр хӗрача Францине вӗренме каясшӑн. АФС программа тӗллевӗ ачасене ют ҫӗршыв чӗлхине тӗплӗнрех тарӑнрах вӗрентесси, ытти халӑх культурипе паллаштарасси. Ҫакна. Ҫакна шута илсе 41-мӗш шкул малашне те ҫак программӑпах ӗҫлесшӗн. Ют ҫӗршыв ачисене хапӑлласах йышӑнӗҫ вӗсем. Чӑваш ачисене те урӑх халӑх йӑли-йӗркипе паллашма ҫул уҫса парӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Паян пӗтӗм тӗнчери аутизм йывӑрлӑхӗ пирки каласа памалли кун. Унӑн тӗллевӗ – кашни ҫынна ҫак чир хӑрушлӑхӗ пирки тепӗр хут астутарасси. Хевтесӗр ачасен реабилитаци центрӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте паян шӑпах аутизм пирки калаҫрӗҫ. Тухтӑрсем аутизм мӗн сӑлтавпа пулса кайнине халӗ те тупса палӑртаймаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри ачасен аутизмӗ йӑх-несӗлтен куҫакан чир тесе шутлать. Ҫакнашкал шӑпӑрлана йӗри-тавра пулса иртекен ӗҫ-пуҫ кӑсӑклантармасть, нимӗн те кӑмӑла ҫӗклемест. Вӗсем вӑййа та хутшӑнасшӑн мар. Сӑмахран, 3 ҫул тултарнӑ ача калаҫмасть пулсан, ашшӗ-амӑшӗн пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ӑна психиатр патне илсе каймалла. Аутист ачасенчен чылайӑшӗ каярахпа пултарулӑхӗпе палӑрать. Ҫавра сӗтелте тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре аутист чирӗпе аптӑракан 80 ача шута илнӗ. Ҫавра сӗтелте ҫакнашкал ачасем ыттисемпе пӗртан шкулта вӗренме пултарнине, анчах вӗсене ытларах тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ. Ӑс-тӑна аталантарма хушма занятисем ирттерме сӗнчӗҫ. Конечно, то, что мы сделали. Раҫҫейре велосипедпа тата мопедпа ҫӳрекенсем валли уйрӑм ҫул туса парасшӑн. Раҫҫей Федерацийӗн правительствинче ҫул-йӗр правилисене улшӑну кӗртнӗ май ҫапла йышӑннӑ. Велосипедистсен ҫулӗ автомобильсем ҫӳрекен трасса хӗррипе пулӗ. Машинӑпа ҫӳрекен водительсен унта кӗме юрамӗ. Йӑрӑмсем валли ятарлӑ паллӑсем те пулӗҫ. Тата вӗсене ҫутӑ тӗссемпе сӗрлӗҫ. Енчен те велосипедистсем валли ятарлӑ ҫул ҫук пулсан, вӗсен тротуарпа тата ҫуран ҫӳремелли каҫӑпа ярӑнма ирӗк пур. Ҫӗнӗ велоҫулпа 14 ҫултан аслӑрах ачасен ҫеҫ ҫӳреме юрать. 7 ҫултан пуҫласа 14 ҫул тултарманнисен вара тротуарпа тата ҫуран ҫӳремелли каҫӑсемпе ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫак правилӑсем мопед хуҫисене те пырса тивеҫҫӗ. Анчах та вӗсен ҫумра удостоверени пулмалла, пуҫа шлем тӑхӑнмалла. Ҫавӑн пекех сулахай тата варринчи йӑрӑмсене йышӑнма юрамасть. Унсӑр пуҫне вӗсене эрех-сӑра ӗҫнипе ӗҫменнине те ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Ку тӗлӗшпе правительство йышӑнӑвӗ пур. Анчах та республикӑра велосипедистсем валли уйрӑм ҫулсем хӑҫан тӑвасси паллӑ мар. Сӗм авалтан ҫын тиртен е пиртен тум тума пуҫланӑ. Ун чухне илем пирки шутламан та. Хальхи вӑхӑтра вара тумтир ӑшӑ кӑна мар, хӑтлӑ та капӑр пулмалла. Иртнӗ ӗмӗртенпе вара ҫӗвӗҫсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ӗҫлеҫҫӗ, модӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрпӳри ҫӗр ӗҫӗпе технологи техникумӗнче те ҫӗвӗҫ профессине алла илекенсене алла илекенсен пултарулӑхне аталантарма хистеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем хушшинче олимпиада иртрӗ. Ҫӗвӗҫ профессийӗ яланах сумлӑ пулнӑ. Ӗлӗк-авалах пуян ҫынсем чи паха пусмасем туянса ятарласа ҫӗвӗҫсене чӗнсе илнӗ. Паян ҫак ӑсталӑха тӗрлӗ училище-техникумсенче алла илме пулать. Ҫӗрпӳри ҫӗр ӗҫӗпе технологи техникумӗнче те ҫамрӑксем ӗлке касса кӑларма, ҫӗлеме тата тӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫак Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче нумайрах ӗнтӗ хӗрсем вӗренеҫҫӗ. Пирӗн уйрӑмра, рабочи професси хатӗрлекен уйрӑмра, эпир ҫӗвӗҫсене, кӗпе касакансене хатӗрлетпӗр. Ҫӗвӗҫ професси питӗ кирлӗ професси паянхи кунта. Мӗншӗн тесен эпир пурте хальхи вӑхӑтра питӗ хитре тӑхӑнма, тумланма юрататпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн патӑртан вӗренсе тухнӑ хӗрсем яланах хӑйсен валли ӗҫ вырӑнӗсем тупаҫҫӗ. Ҫӗрпӳри техникумра иртекен олимпиадӑна хальхинче Чӑваш Енри профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче пӗлӳ пухакан 5 пике хутшӑнчӗ. Юлашкинчен хӗрсен паянхи модӑпа килӗшсе тӑракан туник ӗҫлемелле. Александра Шумилова Ҫӗрпӳри техникумра иккӗмӗш ҫул вӗренет. Диплом илсен хӗр хӑйӗн профессийӗпех ӗҫлесшӗн. Анчах малтан ҫак олимпиадӑра ҫӗнтерӳҫӗ пуласшӑн. Ҫӗвӗҫсемсӗр пуҫне Ҫӗрпӳри техникумра ял хуҫалӑх специалисчӗсене, строительсене, бухгалтерсене, экономистсене хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ кунта 800 студент вӗренет. Вӗрентӳ учрежденийӗн пуҫлӑхӗ Рамиль Айзатов палӑртнӑ тӑрӑх, тӗплӗ пӗлӳ пама техникумра ятарлӑ литература та, лабораторисемпе мастерскойсем те ҫителӗклӗ. Техникум Чӑваш Республикинчи 40 ытла предприятипе килӗшӳсем тунӑ. Унсӑр пуҫне 10 ҫул ӗнтӗ студентсем Германире практика тухаҫҫӗ. Вӗсене кун пирки ҫирӗплетекен сертификат параҫҫӗ. Вӑл Европӑри предприятисенче ӗҫлеме май парать. Ҫамрӑксене малашлӑхне палӑртма самай пулӑшать ку. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Ксения Кравчук, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.